Bible study kizom thei dingin ah Pasian in ah hong hehpih ahih manin ah nuam hang. Kim le pam ah haksatna tampi tak a om hangin ah i maban a zom thei suak ahih manin ah Pasian min phat hang. Tuni Peter zuh masa a lian 2na pan ni. Nungtal in ah a lian 1na zo hangin ah, hih a lian 2 a neu 1na le 2na bang en le hang ah, a lian 1na tawh kizom suk mahmah ahih lam kimu thei. A lian 1na pen a neu 25na tawh hong tawp in ah, a neu 25na a khupna ah, note tungah hong kihilh lungdamna thu in hih thu ahi hi, ci-in ah, mihingte i to lohna le Pasian thu i kipna, a siat theih lohna hong kigen in, tua Pasian thu tungtawn in ah a piangthak hi uh teh, a suakthak hi uh teh, ci-in ah a suahthakna thu hong kihilh hi. Tua hi in ah, hih a lian 2na ah, a neu 1na sung le 2na sungah i et tak ciangin ah, i Khristian nuntakna, a suakthak mi ahi khinte i nuntakna sungah i nuntakpih ding thu pawlkhat hong kigen in ah, man nei zong man nei mahmah in, thupi zong thupi mahmah hi, cih kimu thei hi. Tua hi in ah a neu 1na sim ni. Tua ahih manin kisiatsak nopna, zuautatna, kineihkhemna, ki-enna le kigensiatna khempeuh paikhia un, ci. Thu nga hong kigen in ah, paikhia dinga hong kisawm. In a patna ah, tua ahih manin cih tawh hong kipan in ah, hih tua ahih manin cih tawh hong kipatna himhim in ah bang hong lak hiam cih leh, a kigensa thu kisiksan hi cih thu hong lak hi. A lian 1na sungah a kigen, Jesu Khazih sisan manpha tawh tatkhiatna a ngah, Pasian thu tungtawn in ah a piangthak, a suakthak mite i hihna hong gen khit tak ciangin ah, tua bangah a suakthak mite, Jesu Khazih sisan manpha tawh hong kitankhia a, a nungta, a kip tawntung, a kisia thei lo Pasian thu tawh a suakthakte na hih manun a ci tawh a kibang hi, ci hi tengah i phawk dingin ah gen nuam hang. Tua in ah pianthakna tawh a kituak nuntak zia ding hih a lian 2na sungah hong kigen masa pah a lian hi, ci i phawk ding. A Lai Siangtho dan in ah en le hang, paikhia un a kici pen amau tawpna om in ah ei a, ahi hangin ah, Greek le a Mang lai ah en le hang, a masa om in ah, tua paikhia un a ci en ni. Paikhia un ci a hong kitei kammal pen in hemkhia, ahih kei leh cut off mate, bantan, ahih kei leh sisna khat peuhpeuh zom nawn lo, tawp, tawp, ahih kei leh mansak, beisak, om nawn lo sak cih dan khiatna a nei hi. A piangthakte nuntakna sungah i zop suak loh ding, i beisak ding, i hepkhiat ding thute hih munah hong kigen hi, cih kimu thei. Khristian nuntakna sungah beisak ding thu nga a nuai-a bangin ah Peter in hong lak in ah, hih tenga beisak dinga hong kisawlna, paikhia un ci-a hong kisawlna pen bel a taktak in ah, a main piakna dan imperative mood hi lo in ah, deihsakna tawh kigenna, deihsakna a pa ci ne, subjunctive mood tawh a kigen hi. In ah, a beizia ding zong pen thakhat a beivat ziau, piangthak in ah kikhel vilvel, tuate cing nawn lo, tuate zang nawn lo, tuate zom nawn lo pah cih dan mi kim hi zo peuhmah lo i tak ciangin, hanciam toto a, nisim nuntakna ah i cin toto ding, experience toto ding dan, tua dan nam in a kigelh hi cih kimu thei. Tua hi in ah thakhat a beipah namte hi lo ahih manin ah nisim i nuntakna sungah kihah siang toto ding, a tam theithei a, a nisim a tuate paihkhiat zawh ding, a hanciam dingte hi hang ci a lai kigelh zia in ah hong musak. Bang hang hiam cih leh Pasian thu tawh Jesu Khazih sunga suakthakte i nuntakpih loh a phamawh thute ahih cianga hih zo keng e ci a, kei kidek zo keng e, ahih kei leh kei khawl zo keng e ci a, ei le ei kimaisak a zom toto lel ding cih dante hi lo in ah, hih zo ta kei leng hanciam tantan dingin nisim a hanciam den kei dingin ah i sep ding thute hi ci i phawk ding. A masa penpen ah kisiatsak nopna ci in ah, kisiatsak nopna cih kammal pen bang pana hong pai hiam cih leh siatna ahih kei leh hoih lohna cih khiatna a nei kakos pana hong pai hi. In kakian hi in ah hoih lohna, muhdahna tawh kidimna, ahih kei leh galbawlna cih dan khiatna a nei kammal hi. Hi tenga kisiatsak nopna cih pen, hih kammal pen in ah a kigelh cilna ah, khempeuh cih khiatna a nei kammal pasal tawh kigelh khawm in ah kisiatsak nopna khempeuh a masa penpen in ah paihkhiat ding hi ci a Peter in ah hong hilh na na hi. Khristian nuntakna sungah i Khristian pihte ahi zongin ah, Khristian ahi lo midangte i nuntakna sungah siatna a tun thei ding nate, tuate peuhmah pen pai lo a, nei lo a i om zawh nadinga i hanciam hi. I leitung mihing pianzia tawh ci lehang, i pahtak lohte, hong pakta lote a kipan, i thu hong mang pahpah lote, ei i deihdan tawh a kituak lo mite, tuate nuntakna sungah siatna a tuah hang phamawh kisa lo khol lo tawh a kibat hun tam veipi tak om thei mihing i hih manin ah. Ahi hangin ah Khristiante i hih a leh hih kisiatsak nopna, kisiatsak nopna khempeuh ci ding maw, ahih kei leh tua pasal pen a dang khatin khia leng kisiatsak nopna namkim ci ding maw khat i ngel in cin ah, tua dan pen a pai lo dingte i hih nadingin ah i hanciam ding i mawhpuak om hi cih a masa i phawk ding deihhuai sa ing. Kisiatsak nopna pen in ah thu tampi tak pawi sia ci ding hiam, tawk pawi mahmah in ah Khristian khantoh zia ding a kilawm ahi ding banga khantoh nadingte tawh kisai in ah zong hong nawngkaisak mahmah ding ahih lam i phawk ding. Bang hang hiam cih leh hih thunga lak panin ah a masa pen ah Peter in a koih zah khat in ah zong thupi pen sim tham mai hi leh kilawm pah hi. A thu nihna ah zuautatna ci. Zuautatna dolon hi in ah, zuau thu pansana nei in ah mi khemna, deceive, deceit a gen hi. Hih kammal zong a tunga dan mah in ah khempeuh cih khiatna a nei, ahih kei leh bangkim cih dan khiatna a nei, phantha tawh kigelh khawm tektek sa in ah zuautatna namkim, zuau khemna namkim a ci mah hi. Ei Lai Siangtho sungah bel, tua dan ah hong kigelh lo in ah kisiatsak nopna, zuautatna, kineihkhemna, ki-enna le kigensiatna khempeuh ci in ah mal khat bek hong kizang ziau in ei Lai Siangtho sungah. Ahi hangin ah a Greek ah hi leh hih a masate gel in amau a ciat khempeuh ahih kei leh namkim cih dan a tuamtuak ah a nei pah vilvel ta ngial uh hi. Tua hi in ah zuautatna, zuau thu pansan a, thuman lo pansan a khemna, tua pen paihkhiat ding hi. Cia Khristiante le zuautatna pen kituak thei lo ahih lam hih tengah Peter Zu in ah hong gen hi a. A zuau thei mi i hih a leh, a khem thei mi i hih a leh zong i Khristian hih zawh a sawtna dungzui in ah, tuate kipuahphat huai ding a, tuate a tam thei thei in ah i nusiat loh a phamawh hi cih tua gen nuam hi hang. A thumna, kineihkhemna ci. Kineihkhemna ci-a hong kigenna, a kiteina kammal bulpi pen a Greek a leh hypokrisis hi in ah, kineihkhemna. Topa Jesu in a zakdah mahmah siampite, laitheite, Pharisee-te, Sadducee-te, no a kineihkhem mite aw, a cih den kei. Tua dan a a ngawh, amau i hihna bang a kilangkhia lo a, zuautatna mah hong suak ven cin ah, a hihna man takpi uh ahi lo, a dang khat dan a kibawl cih dan khiatna a nei hi in ah, hih teng panin ah hypocrites, mate, hypocrite i cih pen hong pai hi, Mangpau. In Christian-te i hih a leh i hihna takpi tawh kituak in ah nungta ding, gamta ding in ah, i hih lohna pipi kineihkhem lo ding, kineihtawm lo ding a ci hi ngel hi. Tua ahih manin ah man i sakte man ci-a, man lo i sakte zong man lo cih pah ding hi leh kilawm hi maw. Thukim lo napi, man sa lo napi, man a sa bang, a thukim bang khat a omna cihte pawl pen hi in ah, a sukkhak thute pawl hi. Tua khit tak ciangin a lawp lopi a lawp kineihna cih khawng a kipan, a kin lopi a kin kineihna cihte khawng a kipan, a tuamtuam i nuntakna sungah i kineihkhem theihna tampi tak om in ah, ahi hangin ah Jakob laikhak sungah a gen mah bangin ah, a hite ahi ci ding, a hi lote ahi lo a ci dingin ah Pasian in hong sapte i hih manin ah, hih kineihkhemna cih zong paihkhiat ding lakah a pha hi cih gen nuam hang. A thu lina ah ki-enna ci. Ki-enna ci-in ah hong kikhiap kammal in ah kihazatna cih khiatna zong nei a, kihazatna cih kammal tawh ci a khiatna zong kibang hi. Tua dan khiatna zong a nei thei kammal hi in ah, ahih kei leh midang khat tungah lungsim hoih lo neihna cihna zong hi ci. Phthonos ci in ah, i Khristian nuntakna sungah om thei pha mahmah ki-enna, neih le lamah ki-enna, ngahna ah ki-enna a kipan, ki-en theih nading thu tampi tak, kihazat theih ding thu tampi tak zong om. A thupi khol lo, i buaipih mahmah thu zong tampi tak om kha mai ding. Midang khat peuh i tungah lungsim hoih lo neihna cih dante, hih tenga a kizang kammal i khiatna ahih mah bangin ah, ki-enna mah bangin ah thupi ngaihsut in ah, tua thute pen i nuntakna sung panin ah i hepkhiat, i paihkhiat zawh nadingin ah hanciam ding hi, ci hi. Tua khit tak ciangin ah a ngana ah kigensiatna ci, a hoih lo lama kigenna cihna hi pah lel in ah, hih kammal pen a masa nihte mah bangin ah phasa cih kammal tawh na na kigelh khawm in ah, kigensiatna namkim ci-in ah a gen na na hi hi. Tua ahih ciangin hih thu nga teng i et takteh, kisiatsak nopna namkim, zuautatna namkim, kigensiatna namkim, i nuntakna sung panin ah a om loh theih nadinga hanciam a i paihkhiat ding i mawhpuak hi. Kigensiatna i cih tak ciangin ah, a sia khat, a sia mah a gen, a val zaw, a uang zaw, a kan zaw a kigen thei hi. A hoihpi khat zong a sia lamin ah kigen thei hi. Ei tawh kisai lopite zong kigen thei in ah, i Khristian nuntakna ah tuate pawl pen bel cin loh ding, zat loh ding, beisak ding, paihkhiat ding hi, ci-in ah Peter in ah hong hilh na na hi hi. Hih thu nga teng Khristian nuntakna sungah i cin ding thu tampi tak lak panin ah Peter in ah kisamsa hong gen ahih mah bangin ah, hih thu nga teng ah kipuah zo, kidam zo, kidek zo in ah, i hih zawh zahzah in a tam theithei paikhia hi lehang Khristian nuntakna ah picing tuam ding hi hang. I nasepnate ah lawhcing tuam ding hi hang, Pasian maipha ngah tuam ding hi hang cih i phawk dingin ah, a neu khatna tungtawnin tua teng a sinkhia hi ni. A neu nihna hong sim leuleu ning. Na khantoh theih nadingun naungek suak tungte bangin Pasian thu nawizu siangtho na lunggulh un, ci. Khantoh theih nading ci-in ah, hih tengah i sep ding, i lunggulh ding thu hong kigen. Tua thu i lunggulhna hangin ah khangto ding, khangto thei ding, khantoh lam manawh ding hong ci. A neu khatna bel paikhia ding ci. Paikhiat ding thu om, paikhiat dingte a paikhia ding. Tun hih tengah lunggulh dingah hong kisawl in ah, i lunggulh ding thu in ah, naungek suak tungte ci-in ah, brefe cih kammal na na kizang in ah, naungek sen a kigenna kammal. Ahih kei leh a neu lua mahmah lai naungekte genna hi. Khat veivei tak ciangin a tanglai a lai kigelhte ah hih kammal pen a nu gil sungah a om lai a suak nai lote nangawn genna in ah kizang hi ci-in ah laisiamte in ah gen uh hi. In hih naungek cih kammal le suaktung cih, ultigeneta ci-in ah, suaktung cih khiatna nei kammal na na kigelh khawm in ah, a suak khia khin phet naungekte, a kha zong a cing nai lo ci ni e, naungekte, tuate i pianzia a gen hi. Hih munah a gen pen ah nawi bek tawh a nungta naungekte i pianzia a gen nuam hi phadiak hi ci. Tua hi in ah, tua bang naungekte in ah nawizu siangtho hel, nawizu siangtho a cih tak ciangin ah helpih a kinei lo. A siang sitset, pure milk ci ni maw, a siang sitset nawizu, nawizu cil. Tua lunggulh uh ahih mah bangin ah, ci-a a gen na na hi hi. Peter in ah, a suak khin tung naungekte in ah nawizu cil a sit sitset a lunggulh mah bangun ah, piangthakte in ah i lunggulh ding bang hiam ci-a hih munah hong gen na na hi hi. Tua in hih tengah en leng, i lunggulh ding tawh kisai, mihing pianzia tawh a kituak takpi thuman thutak a lunggulh dinga Peter in ah hong hilh na na hi. Hih munah a kizang siangtho ci-a a kigenna kammal pen a dolon hi in ah, hih pen lunglut huaina khat a omna ah bang hiam cih leh, a neu khatna sunga zuautatna a kici dolon panin ah a mai-ah alpha ki prefix in ah kibehlap in, zuautatna cih tawh a khiatna a kilehbulh lian a i vei tenga siangtho a cih pen maw, dolon, a dolon hi in ah, a kilamdanna ah alpha kilamdang in ah, hih tenga siangtho a cih pen in ah zuautatna himhim ci ni, tua dan tawh a kilehbulh a gen ahih tak cianga gamtat kampau tawh kisai a siangtho genna khawng in ah zong a kizang kammal na na hi. Tua bangin ah ei Lai Siangtho sungah hong suak lian lo ahi kammal khat, logikon cih kammal khat na na om in ah, tua i khiatna pen in ah man ahih kei a leh pianzia diktak nei ci ni ei maw. Tua dan a khiat theih ding kammal na na hi hi. Tua ahih tak ciang nawizu siangtho hi in ah, tua nawizu siangtho pen a cil a man takpi, bangmah tawh a kihel vet lo, ama i pianzia bang lian a om, tua gen hi. Naungekte a khantoh theih nading uh, a cidam nading un ah a kisap penpen uh in ah nawizu siangtho hi takpi ngei in ah, tua nawizu siangtho lo in ah, nawizu lo in ah naungekte khankhiat theihna a om sam hang, piak theih bang theih a om sam hang in ah, Pasian in naungekte a ding a hoih penpen ah a piak pen nawizu siangtho hi. Tua mah bangin ah mihingte a dingin ah, sorry, piangthakte a ding, Khristiante a dingin ah Pasian in ah khan ding bangah i khan theih nading hong gelsak le hong deihsak penpen in ah hih nawizu siangtho tawh a kitehkak, nawizu siangtho bangah a kigen Pasian thu hi cih kimu thei hi. Hi in ah hih tengah na lunggulh un a cih pen en lehang, a kizang kammal i khiatna dangte ah pakta mahmah un a cihna zong hi ci. Ahih kei leh lunggulh cih takin ah na lunggulh un cihna zong hi ci. A lunggulh ziau ding cih bang bek hi lo. Naungekte in ah nawizu pakta a, tua nawizu tawh nungta in ah, tua nawizu tawh cidam in ah a khantoh mah bang vua. Ei Khristiante in ah zong Pasian thu, nawizu siangtho a cil mahmah tawh a kibang ahi Pasian thu pen lunggulh cih taka lunggulh ding ci-a hong kisawl hi. An namdang khat peuhpeuh sangin ah naungek suak tungte a dingin ah Pasian in a hoih penin a bawl ahi nawizu mah a lunggulh huai pen hi. Tua mah bangin Khristian, ei Khristiante a dingin ah Khristian i suah khit tak ciang, i pianthak khit tak ciangin ah naungekte in ah nawizu siangtho cil mahmah, a lunggulh mah bang vua Pasian thu lunggulh penin ah i neih ding, Pasian thu mah i duh ding a kisam hi cih hih munah hong kiphawksak hi. Bang hang hiam cih leh Khristian nuntakna sungah khantohna kicing, khantohna man, khantohna kicing i neih theih nading pen Pasian thu mah in ah lam hong lak loh phamawh hi. Pasian thu mah in ah hong thunun ding, Pasian thu mah i lungsim sung, i lang, i lungtang sungah hong teng ding, tua in hong uk ding, hong makaih ding, tua hi leh Pasian deihna tawh kituak in ah khangto thei bek ding hi hang cih hih tungtawn in ah i phawk ding. Naungekte a dingin ah nawizu siangtho a cil a kisap zah khatin ei Khristiante a dingin ah Pasian thu a kisam hi. Naungek suak tungte nawizu siangtho a cil mahmah, nawizu siangtho lo in ah nungta zo lo, nungta thei lo, tua lo a tuamtuamte, nawi nei lote khawng a kipan a tuamtuamte in zat tuamtuam khawng a neih uh hang, nawi tang in ah a piak uh a tuamtuam khawng a om hangin ah tuate pen nawi zah in ah hoih lo ahih mah bangin ah ei piangthakte a dingin ah zong Pasian kammal, Pasian thu sang a hoih zaw i khantoh nading le i cidam zawk nading om lo hi cih a hah gen nuam hi hang. Naungek sente nawizu siangtho bek tawh a kivak mah bangin ah i nuntak nading bek hi lo, i khantoh theih nading ci-in ah, khantoh theih nading ci ngiat in ah Pasian thu bek mah lunggulh a i om ding pen khantoh theih nading i tawhtang hi pah hi. Thu dang la dang cihte hi lo in ah, ei lawpna, ei nopsakna, kim le pam i luanzia cihte, tawnzia cihte hi lo in ah Pasian thu bek in ah Pasian deihna tawh kituakin hong khangtosak thei ding hi cih hih a neu nihna tungtawn in ah i sin nop bulpi hi. Pasian thu lo thangah theihna, biakna sungah nopsak theihna tampi tak a om sam hang, Pasian thu zah in ah tuate manpha lo a, Pasian thu zah in ah tuate in ah, taksa dan in ah ci leng vitamin kicing lo, kidim lo hi cih i phawk gige dingin ah gen nuam hang. A neu thumna en le hang, bang hang hiam cih leh Topa hoih hi ci-in na ciam khin zo uh hi ci. Topa hoih hi ci-in na ciam khin zo uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Late Lai Siangtho sungah Late nambat 30 le a lian lak ka mang ni la. 34 mah. 34 tang 8na sungah Topa hoih hi cih ciam un la thei un a cih mah bangin ah, hih tengah zong Topa hoih hi, ci-in na ciam khin zo uh hi, ci-in ah Late nambat 34 tang 8na tua tawh kizawi tawn mahmah le kilawmsa ing hi. Ahi hangin ah ei i Lai Siangtho sungah bang hang hiam cih leh Topa hoih hi, ci-in na ciam khin zo uh hi, a cih hang. Ei Lai Siangtho lian hih ZSV a kiteina NKJV ah if tawh kipanin ah hih pen a ci ni khat peuhpeuh tungah a kinga ci ni. Condition tungah a kinga thu na na hi. Tua hi tak ciangin Topa hoih hi, ci-in a ciam khin na hih uh leh cih dan pian khat a khiat theih ding hi leh kilawmsa ing. Topa hoihna ciam khin na hih uh leh a neu nihna, a neu khatnate, i gensa thute, paikhiat dingte paikhia a, lunggulh dingte lunggulh ding, ci-in ah i lak kik dingin ah thupi kha ding hi. Pasian thutak bek lunggulh nading a hang thu dang khat hi tengah Peter in hong gen beh tawh kibang hi. Topa hoih hi, ci-a ciam na hih uh leh Pasian thu mah, Pasian thu bek mah lunggulh pen un nei un. Lunggulh pen in nei un. Bang hang hiam cih leh naungekte nawizu kisam a, nawizu siangtho a cil a lunggulh mah bang ua no zong na lunggulh ding uh hi, hong ci. Peter in ah tua danin ah hong hilh hi maw. Piangthak khinsa mite in ah Topa i hoihna a ciam mite i hih manin ah, Topa i hoihna a ciam khin mi i hih a leh a piangthak mi i hih mah bangin ah a neu nihna le a neu khatna a kigen thute i nuntakpih ding hih munah siksan a nei ah hong gen hi. Piangthak khinsa mite i tung panin ah Topa i hoihna, Topa hoihna a ciam kha piangthak lo mi, ei ahi lo midangte, ci ni, tuate i nuntakna sung panin ah Topa hoihna zong hong ciam thei ding uh ci-in ah Lai Siangtho khiate, ci ni, hilhciante pawlkhat in ah zong na na gen uh hi. Topa hoihna en ciam khin, ei tung panin hong kiciap kik theih nading hih munah Peter in a gen nuam hi inteh, ci-a a khia zong om hi. Ahi hangin ah a tamzaw in ah bel den a i gensa mah bangin ah en i ciap khit mah bangah i nuntakpih pah lian ding tua a gen hi zaw ding hi, ci. Hih munah Topa a kici pen Kurios hi in ah, hih kammal pen Pasian ngiat genna le Topa Jesu Khazih genna in ah a kizang kammal hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho siamte in ah hih tengah Topa a ci in ah Jesu Khazih kawk zaw hi, ci-in ah na na gen uh hi. Jesu Khazih ciam cih tak, Jesu Khazih upna tawh sang, ama kiang zuan, ama kiang tung, ama i hong piak hotkhiatna, lungdamnate ngah in tuate ciam khin ta, cih danin ah kikhia hi. Hoih hi a cih pen in ah Christos hi in ah man a neihna, ahih kei leh a pha a sepna, a dikna, a thunopna cih dan, ahih kei leh a kisukkhakpih mite a lungdamsakna ci ni e. Jesu Khazih tawh i kisukkhak khit ciang, aman hong lawn khit ciang, ama upna tawh i san khit tak ciang, ama tung pana i ngah lungkimna, lungdamna, tuate a genna na hi. Hoihna a cihna sungah tua dan thu tampi tak a na kihel hi in ah, Khristian nuntakna sungah i sinkhak thute vive mah hi. Tua hi in ah, Topa tung pan, Topa Jesu tung panin ah hotkhiatna i ngah takte, i sinkhak, i ngahkhak thu tampi takte, tuate pen i phawk gige ding, tuate ah i lungkim semsem theih nadingin ah a thu lunggulh in ah paikhiat dingte paikhia ding hi hang. Na ciam khin zo uh hi a cih pen ah, ne khin ahih kei leh sinkha khin, experience khin cihna zong hi. Taste cih bek hi lo in ah, hoih maw ahih kei leh hoih lo, mate, lim maw ahih kei leh lim lo cih ahi zongin ah, nop maw nop lo cih dante, tuate tawh kisai sinkha khin in, Topa tawh kisai i sinkhakna tungtawna Topa hoihna sin khin i tak cianga, tua Topa hoihna i nuntakna sungah a kicing semsem a i ngahkhak theih nading, i muh tohtoh theih nadingin ah Topa thu bek mah lunggulh a nei a, tua nop i sakna, Topa hoihna i ciapna ah hong lunghiangsak thei dingte, hong nawngkaisak thei dingte, mihing ngaihsut zia tungtawna hong ukcip thute a nusia zo mi i hih ding, a paikhia zo mi i hih ding pen Khristian nuntakna sungah i kisap mahmah thute hi cih gen nuam hang. A neu 4na panin ah a thu dang hong kigen suk in ah i zawh zahzah zom suk ni. Mite in a nilkhiat uh hangin Pasian in a teel a manpha mahmah a nungta suangpi ahi Topa kiang na tung zo uh hi, ci-in ah. Hih tawh kisai pen Thuciam Lui sungah a kigen khinsa thu a kikawk kik, hong kigen kik, Peter in ah hong gen kikna hi. In a kicing zaw in ah a banah 5, 6, 7, 8 ah hong kigen suk lai in ah, hih tengah en lehang, a masa in ah a nungta suangpi a cih tawh kisai in ah en nuam hang. A nungta cih pen zonta hi in ah, gamtang, a gel sihna panin ah nungta kik, hing kik cih khiatna a nei kammal hi. In suangpi ci a hong kikhia pen Manglai a bel stone ci ziau in ah, a suang banah a pi dan lim bel na na kidawk kei in ah, a Greek lai-a zong pen bang kizang hiam cih leh lithos pan a hong pai, lithon cih kammal kizang in, suangpi cih sam hang lik zawh loh zah donga a gol velvalpi, inn ciacia, mual ciaciate dan genna a kizang kammal hi lo in ah, Lai Siangtho sungah hih tenga suangpi ci-a a kikhia kammal pen bang a kitamzat penpen hiam cih leh Israel mite in ah biakna thupalsatte khawng a den nop, a den lup nop ciang vua a mat ziauziau suangte genna in a kizang hi. Tua hi tak ciang gol lawmlawm lo in ah a kilik zo, a kidom zo ciangte pawl khawng a genna dan hi. In ah suang tum neu cih dingin a lah a banah en suk lehang, innkiu suang a genna ah, cornerstone a genna ah hih kammal mah na na kizang zel in ah, innkiu suangpi ciacia, tua le a khut sunga dom zawh, tawi zawh, mi den zawhna ci ni, tua khop ciacia bang a phate tuate genna hi. In hih tengah a nungta suang cih kammal a kizang tawh kisai in ah i et tak ciangin ah a kawk nop pen Jesu Khazih ahihna thu kimu thei hi. A lian 1na sungah i et tak ciangin ah a neu 3na a nungta lametna ci-in ah Peter in ah kammal khat a ngaih mahmah khat na na zang in ah, tua khit tak ciangin ah a lian 1na sung mah a neu 23na ah a nungta Pasian thu ci-in ah, tun hih tengah a nungta suang ci-in ah, a nungta cih vive tawh ci ni, Peter in ah hong zom khawm in, hih pen a nungta tawh kisai a genna a thumna hi cih kimu thei. Hih tengah suang pen a neu 2na tawh etkak kik leuleu lehang, a neu 2na ah nawizu hi. Nawizu pen naungekte tawh kisai phadiak, piangthak tungte hawng tawh kisai phadiak. Ahih kei leh piangthak tung ahih kei leh piangthak zawh a sawt mahmah hang a picing nai mahmah lo Khristiante ci ni, tuate tawh kisai phadiak ding hi. Hih munah bel suang tawh hong kigen ahih ciangin khauh mahmah ta in ah, a nungta suang ci-in ah Topa Jesu kawk a a kigen zah khat in ah a a banah en suk lehang ei Khristiante zong a nungta suangte mah banga Peter in ah hong genna kimu thei hi. Hih tengah kammal pen Judah mite in ah den a i cih mah bang mawhneite, mawhnei hi a cih vua le den lup dih nadinga a mat pahpahte pawl uh ahih tak cianga, khat veivei i telkhialh loh ding thupi mahmah ding. A nuai-ah suang tawh kisai in ah a kizang Greek-te kammal zatte den ciangah et beh ni. A nungta suang ahi Topa in ah, hih tengah a nungta suangpi ahi Topa ci a mate kikhia in ah ci ni. Tua bangin a kikhiat hangin ah hih tengah Topa cih kammal lian bel a Greek ah om lo. Hih a neu 4na sungah Topa cih kammal bel om lo in ah, tua Topa pen a neu 3na sungah a kigelh Topa a kawk kikna ci ni, pronoun kizang kik ahih cianga tua a kila na na hi. In Topa Jesu mah a kawk na na hi hi. In tua a nungta suang mite in a nilkhiat uh hangin Pasian in a teel a manpha mahmah a nungta suang ahi Topa kiang na tung zo uh hi ci in ah, Topa kiang tung zo, na tung zo uh hi ci a genna ah a gei nai a va pai, va naih, va kipawlpih, ahih kei leh tua Topa tawh kithutuak khin ta uh teh cih dan khiatna a nei kammal zong na na hi. Tua hi in ah, hih tengah bang kimu thei lai hiam cih leh tua a nungta suang pen Peter in ah kician takah hong gen loh hang, den a i gen sam a Topa Jesu a kawk. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen Pasian in ah a teelpa le a manpha mahmah pa ahih cianga a lian 1 a neu 19 panin a sim lehang a sisan manpha ci in ah Topa Jesu i sisan manphatna thu hong kigen in tua pen ei hong kitatkhiat nadingin ah a kipia man ahih lam kimu thei. Sisan manpha a neipa Topa pen a manpha, Pasian i deihna bangin ah a sempa, Pasian deihna a tangtungsakpa ahih manin ah Topa pen a manpha hi cih tawh kisai, hih tengah gen nuam hang. Tua bek tham lo Pasian in ah a manpha ding mah a, a teelpa ahihna zong kimu thei hi. Pasian in teel cih, eklekton cih kammal kizang in ah teel khinta a cihna hi in ah, manpha ah antimon kizang in ah, man neisa thupi ngaihsut cih dan, ahih kei leh sangkoih mate, sangkoih cih dan khiatna a nei kammalte a kizang hi. Mihingte in a nawlkhin vial hang, a nilkhiat uh hang, a nilkhia cih kammal kizang in ah, nial ahih kei leh a diakdiak san thamsa loin sang lo cihna hi ci ngiat a, i tengah nilkhia a cih pen maw. Mihingte in ah Honpa dingah san thamsa lo, Pasian Tapa dingah san thamsa loin a nilkhiat, a nial vial uh hangin ah, Pasian in ahi a leh Topa ahi Jesu Khazih pen tangtawng a kipan nang le kei hong honkhia dinga a teel, tua khit tak ciangin ah manpha a sak kinken pa hi ci-in ah, Jesu Khazih tawh kisai mihing muhzia le Pasian muhzia a kilamdanna thu hih tengah Peter in ah hong gen hi. Marku a lian 8 a neu 31na ah zong mihing tapa Judah mite in ah a nial nading uh kigenkhol in ah, a genkhol mah bangin ah, Topa Jesu in a genkhol mah bangin ah, nial lua kisai in ah singlamteh tungah khailum uh in ah, mite in ah a nial mah uh hi. Ahi hang Pasian in ah a tapa Jesu Khazih pen nial cih gen lo in ah, a teel le thupi sa manpha a sak pa hi. Bang hang hiam cih leh ama tapa hi bek tham lo in ah, a sep nop, a sepsak nop nasep kicing takin ah a sem pa ahih man hi cih gen nuam hang. A neu 5na ah paisuk suak le hang. Tua ahih manin note zong a nungta suangte bangin kha inn in a kilamte na hi uh a, Jesu Khazih tungtawnin Pasian in a san theih kha lam biakpiakna a pia ding a siangtho siampi na hi khinta uh hi, ci. Hih tengah i dinmun tawh kisai in ah i hamphat mahmahna thu zong kimu thei hi. A masa teng en lehang, tua ahih manin note zong a nungta suangte bangin kha inn in a kilamte na hi uh a, a ci en lehang, note a cih pen hih laikhak a ngah Peter Zui in ah lai a khak piangthakte, a lian 1 a neu 1-na sunga a kileihmu ngiatte banah ei thu um mi mimal khat ciat hong gen hi, ci-in ah i phawk ding a gen nuam hang. Thu um mi khempeuh hong huam hi. A nungta suangte ci-in ah, hih tengah suang a genna ah a tunga i gensa litos pana hong pai litoi suangte ci-in tua kammal kizang. Tua khit tak ciang a nungta suangpi ci a kikhiatna ah, a kizang nungta cih genna kammal mah na na kizang kik in ah, hih in ah bang lak hiam cih leh Jesu Khazih kiang i zuat khit ciang, amah tawh i kipawl khit tak ciang, Honpa in ah i san khit tak ciangin ah amah tawh kisun hi hang cih hong lak hi. Tua hi in ah Lai Siangtho siamte in ah a nungta suangte cih kammal in ah a gamtang, a pahtak huai na ah a kimangte i hihna Peter in ah hong genna hi ci hi. Tua ciang i pianthak khitna ka leh Topa adinga gamtang ding, a pahtak huai a nungta ding, Topa nasepna, Pasian min a a kisem ministry khat peuhpeuh ah a kimang thei, a kizang thei mite i hih ding pen i mawhpuak hi pah hi cih zong hih tungtawnin a gen nuam hang. In hih tengah a tam genna tawh a kigelh mah bangin ah thu um mite pen a nungta suang ahi Topa mah a sun ngiat ding, a nungta dingte, Pasian zat theih dingte hi hang cih phawksak nuam hang. Tua khit tak ciangin ah hih tengah inn ci-in ah kammal na na kizang in ah, tua ahih manin note zong a nungta suangte bangin kha inn in ci-in ah, inn a cih pen oikos hi. Oikos hi in ah, tua in ah biakinn cih dan, ahih kei leh innkuan cih dan khiatnate zong nei, inn bek tham lo in ah. In a tamzaw in ah, Lai Siangtho hilhcian a tamzaw in inn cih ziau sangin ah biakinn, ahih kei leh biakbuk cih dan mate, tua dan in ah na khia zaw uh hi. In hih inn pen bel kha inn a kicih zah khat in ah pneumatikos cih kammal tawh na na kigelh khawm in ah, Kha Siangtho tenna biakinn cih sangin ah Kha Siangtho nasepna pana a kipankhia Khazih pumpi a lamto ding mite, tua dan a gen nuam. Khazih pumpi ahi pawlpi a khantoh nadinga, a kilambeh nadinga a kizang suang tumte, tuate i hih lam i kimuh theih nadingin ah Peter in hong gen na na hi hi. In ah kha inn, kha biakinn a kilamte ci-in ah eite hong kigen in ah, kilamte a cih pen in ah vasa bang hi leh bu tom cih dan, ahih kei leh kilamto maw, khang toto, kilamto to cih dan, ahih kei leh nasep khat khawl mikmek lo ci nei, zom suaksuak, a ban zom suaksuak cih dan khiatna a nei kammal tawh a kigelh hi. Hih tengah kilamte a cih tak ciangin ah, tua hi in ah i Khristian nuntakna ah i sih kei a leh, ahih kei leh Topa hong pai kei nak a leh a kilam toto ding, a khang toto dingte, a kilamlam dingte i hihna thu hih tengah a kammal kizang in ah hong phawksak hi. Tua hi in ah kha inn in ah ei le ei a kilam tawm hi lo. Tua kha inn, Khazih pumpi ah eite pen Kha Siangtho nasepna tungtawn ah kilamna hong kizang ahih zah khat in ah zat theih ding ah, zat nop ding, ei mun ding a om thei dingin ah i hanciam ding pen i mawhpuak hi. Kizat theihna mahmah a om lo. Pawlpi sungah pianthak bang sawt zawzen cih bang mi a i om khak a leh hamsia mahmah ding hi hang maw. Ei tungah hong kisem hi zaw in ah, hih tengah kha inn, kha biakinn a, kha biakinn kilamna a a kizang suangte i hihna pen ei tungah hong kisem, ei hong kizang ding hi in ah, en mi a zang ding hi lo, ei le ei zong kipumphum ding hi lo. Ahi hangin ah ei sep ding bang hiam cih leh, den a i gensa mah bang zat theih a om ding, zat theih ding a baihsa i om det kei ding. Tua pen phawk khial het kei le hang lunggulhhuai sa ing ei. Tua banga kha inn lamna in ah hong kizang thu um mite a ding Pasian in ah tupna kician mahmah na nei hi. Tua pen in ah bang hiam cih leh, hiah Lai Siangtho sungah a neu 5-na ah a banah sim le hang, Jesu Khazih tungtawnin Pasian in a san theih kha lam biakpiakna a pia ding a siangtho siampi na hi khin ta uh hi, ci ngiat. Jesu Khazih tungtawnin Pasian in a san theih kha lam biakpiakna a pia dingin ah Pasian in ah a siangtho siampi a hong bawl. In hihte Pasian in a san theih a cih tak ciangin ah Pasian a dinga san thamcing, Pasian in hong pahtak takpi, Pasian a lungkimsak zo mi takpi i hihna a gen hi maw. In ah Jesu Khazih tungtawna a kipia bek Pasian in ah sang thei. I sep khat peuhpeuh Jesu Khazih min a ding, Jesu Khazih minthan nading ahi ding pen a kisam hi. Bang hang hiam cih leh i kipatkhiatna pen Jesu Khazih sungah hi. Jesu Khazih hong hotkhiatna hangin ah ei pen piangthak mi suak. I sep khempeuh zong Jesu Khazih a ding mah a sem ding. I kipiakkhiatna khempeuh zong Jesu Khazih a dinga i kipiakkhiat tak ciangin ah Pasian tungah lungkimna a tun zo, Pasian a lungkimsak zo, a lungdamsak zo mi kisuak thei bek ding cihna hi. Kha lam biakpiakna ci-in hih tengah a kigen pen in ah kha thu tawh kisai in ah a kipia biakpiakna a ci nuam hi. In ah hih pen biakpiakna tau tungah a kipia biakna genna hi in ah, offering ahih kei leh sacrifice a kicite hi. Ei pau bel biakna, biakna bekbek a na tampi tak pai in ah zong buaihuai peuhmah ahi ve. Worship la biakna, sacrifice la biakna, offering la biakna, religion la biakna pai mang in ah i tel dan nawngkai peuhmah in hih tengah pen sacrifice ahih kei leh offering a gen hi. Tua hi in ah kha lam biakpiakna a pia ding cih tak ciangin ah biakpiakna nasep a sem ding. Tua dinga Pasian in ah eite hong seh na na hi. In hih tengah pia cih tak ciangin ah a kizang kammal pen zong pia to, ahih kei leh pua to, ahih kei leh pi to cih dan maw, a gen na na hi hi. Offer up, a tung lamah. In ah Septuagint ah hih tengah kammal pia cih kammal pen bangci dan in ah na na kizang hiam cih leh, biakna tau pen sualsa in a sang zaw, biakpiakna pia a, sacrifice khat peuhpeuh kinei a, a kihal tak ciang kidom to in a sangah tau tungah kikoih. Tua kikoih tohna dan a gen hi in ah, biakpiakna i piak tak ciangin ah dom toh zek mah, lap toh zek mah a kisam thu leh, tua i biakpiakna pen a tung lamah Pasian lungkim nadingah a kahto ahi hamtang ding, tua hong lak hi kha ding hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte'n gen uh hi. Tua hi in ah kha lam biakpiakna a pia ding cih pen in ah tung lamah a om Pasian tungah a kipia ahih manin ah tung lam tawh kizopna in ah a kisem hi ci phawk ding. Gen nuam bang, hih tengah a siangtho ci leuleu in ah, hih tengah a siangtho siampi ci a genna ah, tua siangtho pen amah a kizang, a kigen thute, tuate tawh tawmcik khat hong kilamdang in ah, hagion cih kammal kizang in ah, Pasian nasem dinga ki-ap ahih kei leh Pasian nasem dinga kihahsiang cih khiatna a nei kammal hi. Tua le siampi cih khiatna a nei kammal hong kizang khawm in ah, siampi khat a tam hi lo maw, siampi, ahih kei leh siampi suak, siampi hihna, priesthood, priesthood a nei ding, tua dinga Pasian in ah hong bawl ahih lam kimu thei. Kha lam inn ahih kei leh khalam biakinn lamna in ah hong kizang ei thu um mite pen Jesu Khazih tungtawn mah in ah a siangtho siampi hihna a ngahte i hih lam i kiphawk ding. A siangtho siampi hihna ngah i hih tak ciang kha thu tawh kisai biakpiakna pia a, Pasian a lungkimsak, Pasian a lungdamsakte i hih ding pen nang le kei nuntakna tawh kisai Pasian in ah a tupna hi cih i phawk dingin ah a gen nuam hang. In ah a neu 6na tawh khum ni, a neu 6na sim ni. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah en un, a kiteelsa a manpha mahmah innkiu suang khat Zion ah ka phut a, amah a um mi peuhmah maizumna a kithuaksak kei ding hi, ci-in a kigelh hi, ci-in ah. Hih a neu 6na pen Isaiah a lian 28, a neu 16na, tua mun Peter in ah a na kuka kik hi. Lai Siangtho ci-in hih tengah kigen pen graphe hi in ah, tua graphe i kammal pen a kigelhsa lai cihna hi, writings cihna hi maw. Ahi hangin ah Thuciam Thak ah hih a kizatna kha leh Thuciam Lui a genna hi pahpah, Old Testament a genna hi pahpah pian in ah, Lai Siangtho sungah a kigelh hi ci-in a kigen hang, a kizang kammal lian in ah ci lehang bel Lai Siangtho sungah a kigelhsa lai-ah kihel hi a ci hi. Kigelh hi cih sangin ah kihel hi, a ki-om hi a ci ngiat na na hi. In tua banah DOT cih kammal kizang in ah a kigelh mah bangin cih khiat, ci a khiat theih ding thu hong om. Thuciam Lui sunga kigelhsa thu siksan in ah Jesu Khazih i thu Peter in ah teci hong panna na na hi hi. In hih a i et tak ciangin ah en un cih kammal hong kizang in ah, idu cih kam pana hong kikhia hi in ah, thudon in kin bawl a ngai pah lian ding. En un a cih hang bel i et hang a kimu ding hi lo, ngai un cihna na hi zaw. Thudon ding, kin bawl ding in ah ngai pah gige ding. Tua attention lakna kammal na na hi. Innkiu suang cih pen Palestine gam Lai Siangtho a kigelhna mun teng, Topa Jesu i khuasakna mun teng ci ni, tua gam ah inn a kilamna pa le khiat masak ahi. Tua lo a, a dang khat peuhpeuh a kizom thei lo, a kikhia masa suang pen innkiu suang, cornerstone a kici hi na. Ei pau ah, ei inn lamzia tawh kisai ah tua dan ngeina nei lo i tak ciang a, sutpi khawng ci a kigen pong hang, hi pha lo tawh kibang sa in, in amau ngeina tawh kizui in a kizang kammal hi. In hih tengah innkiu suang cih a genna ah, innkiu suang cih khiatna a nei ngiat kammal khat le suangtum genna liton cih kammal a kizang khawm ngiat hi na. Suang pen Peter in ah na na hah gen mahmah ahi lam kimu thei maw. En un, a kiteelsa a manpha mahmah innkiu suang khat ci ngiat hi na. I thudon ding pen innkiu suang tawh kisai. Tua innkiu suang i kawk pen Topa Jesu hi. Tua innkiu suang pen a manpha ci-in a tunga a kigensa kammal mah hong kizang kik hi na, a manpha a neu 4na a kigensa. Tua khit tak ciang a kiteelsa ci-in a neu 4na sung mah a kigensa thu hi. In ah Zion ah ka phut hi ci-in ah a kigen pen, Zion i cih pen Jerusalem khua i khenkhat mate, David i khuapi a kicici pen hi in ah, Zion ah ka phut hi, ka koih hi, ahih kei ka omsak hi, ci-a Pasian in ah kamsangpa Isaiah tungtawn in ah a tangkona thu hi. In Zion a cih tak ciangin ah David i suan le khakte i tenna, David i suan le khakte i luahna mun a gen hi phadiak hi na. Tua Zion suan pana hong piang ahi Jesu Khazih a gen nuam na na hi. Tua hi na, Zion a Pasian in a omsak, a phuh, innkiu suang ahi khawng a sun, tua tawh kisai hi tengah tua suang pen a manpha, Pasian in a teelsa suang ahi zah khat in ah bang na na gen beh hiam cih leh amah a um mi peuhmah maizumna a kithuaksak kei ding hi ci ngiat. In hih denai gensa mah bangin ah Topa Jesu a kawkna a min lianin a kigen sese loh hang Topa Jesu a kawkna ahi lam kitel mahmah. Bang hang hiam cih leh Thuciam Lui ahi zong, Thuciam Thak ahi zongin ah Lai Siangtho bup i team in ah Topa Jesu hi ngiat. Tua ahih ciangin Topa Jesu a gen hi in ah amah a cih pen in ah Topa Jesu a gen hi pah. Amah a um a cih tak ciang Topa Jesu a um mi a gen hi pah in ah, hih tengah um cih pen in ah muang, ahih kei leh man hi ci-a ngaihsun mate, ahih kei leh lungdamna thu upna tawh sang in ah Khazih nungzui suak cihkhiatna a nei hi ci. Tua hi in ah amah a um mi peuhmah cih kammal tawh kisai tawmcik khat en lehang, amah a um mi peuhmah ci ngiat ahih ciangin a um mi peuhmah kideidanna om vet lo. A um ahihna ka leh hih tengah amah a um mi peuhmah a cihna sungah kipa thei kim ciat hi cih zong kimu thei. In Jesu Khazih a um mi i hih himhimna ka leh a result pen bang hiam cih leh maizumna a kithuaksak kei ding hi cih thu hi ngiat. In maizumna a kithuaksak kei ding hi cih pen Katais khunte hi in ah ka maizum, kimaizumsak, tua teng pana ong pai kammal hi in ah ci ni. Katais khunte i khiatna pen kimaizumsak ding cihna hi. Ahih kei leh maizumna kithuaksak ding cihna hi in ah, tua kammal khat bek kizang lo in ah a dang kammal nih na na kizat bei in, ou le mē hi in ah Greek ah. A nih a no, not hi ngiat. Hi lo, hi lo ci ni. A hi lo lam, negative lam a lak kammal nih ong kizang khawm ngiat ahi ve. Kimaizumsak ding, ahih kei leh maizumna kithuaksak ding cih kammal tawh maw. Tua banga Greek ten lai a gelhna vuah, thu a genna vuah, a hi lo lam kammal nih a zat khopna vua leh ci. A thuap a, a zang khawm uh ahih tak ciangin a hih lohna pen cilsak mahmah ci ni, kiciansak mahmah hi. Never ever cih dan suang ve Manglai bang ahi leh maw. Tua dan a gen nuam hi ci. Tua hi in ah hih bangah a hi lo lam kammal nih a kithuap a, a kizatna hi ngei ngiat lo, kimaizumsak ngei ngiat lo ding cih nopna. Manglai ahi leh bel a hi lo nih kithuap leh tenchia ni a ya in ah a ci ni. Minus le minus miau le hang plus ahi dan hong suak thei in ah, Greek a pen tua dan hong hi vet lo maw. Hi ngei ngiat lo, hi thei ngiat lo cihna dan ahi. Ahih ciangin Jesu Khazih a umte in ah maizumna thuak himhim lo ding, maizumna kithuaksak himhim lo ding ci in ah, hih tengah kamsangpa Isaiah tungtawn a Pasian in a gensa thu Peter in ah a na gen hi a, Jesu Khazih a uphuaina a thupit zia le a result kician takin a hilh hi. Hih leitung i nuntakna sungah bel Jesu Khazih i upna hangin ah khat veivei u le nau sungah, veng le paam sungah, i tuamkai hun khawng om kha thei mate, a zumhuai i bat hun zong om kha thei mai ding. Ahi hangin ah Pasian mai-ah bel kimaizum ngei lo ding cih hih tengah Peter in a kipsak hi. Mihing mai-ah maizumna i thuakte in ah sawt veipi kimang sam lo, bei hun ong nei lo. Tawlkhat khit tak ciangin ah i maizum ding gen lo in ah a ci ni ei. Pasian thu tawh a kituak a nungtate mah in maipha ngah veve. Pasian mai-ah maizum kei lehang tua pen a tawntung ding ahih tak ciangin ah Pasian mai-ah maizumna i thuak khak loh nadingin ah Jesu Khazih upna eite tung panin ah hong kikal hi cih hih munah kitel thei in. Tuni a neu 1 panin ah gukna ciang tawh a khawl hi ni in ah, nai zong cing in thungetna nei suak ning maw.